Халӗ культурӑпа ӳнер ӑстисем тӗпрен илсен ӗҫсӗр лараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах пултарулӑхра шыракансем хӑйсене валли ҫӗнӗ майсем уҫаҫҫӗ. Хусанти чӑваш юррин джаз ушкӑнӗ Шану интернет урлӑ тӗнче умне пӗрре тухсах наци юррипе кӑсӑкланакан 192 пин ҫын тупнӑ. Тӗплӗнрех Александр Осипов музыковед каласа кӑтартать. Чӑваш юррине джаз мелӗпе янратнине тӗлӗнтермӗш теме ҫук. Пирӗн эстрада музыки профессиллӗ шайра аталанасси джазран пуҫланнӑ. Валерий Игнатьев ертсе пынӑ Ҫеҫпӗл ушкӑн малтанхи Люда Семеновӑпа пӗрле янракан Атӑл ушкӑн чӑн-чӑн джаз ансамблӗсем пулнӑ. Халӗ акӑ тепӗр вӑтӑр-хӗрӗх ҫултан Питӗрпе Хусанта та кун евӗр ҫӗнӗ ушкӑнсем йӗркеленчӗҫ. Шайӗпе вӗсем малтанхисене ҫитеймеҫҫӗ-ха. Анчах та ҫамрӑксем ӑнӑҫу кайӑкне хӳринчен кӑна мар, тӳрех мӑйӗнчен ярса тытаҫҫӗ, чи малтанах хӑйсем умне ятарлӑ тӗллевсем лартса ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн халӑх юрри ҫеммипе чӑвашсем кӑна мар, ытти халӑх та кӑсӑкланни савӑнтарать паллах. Ку ӗнтӗ чӑваш юррин шалти пултарулӑхӗ ҫав тери пуян пулнинчен килет. Халӗ вара Хусанта йӗркеленнӗ Шану ушкӑн пирки йӗркелекенӗсем Чӑваш сӑмахне ӑна ӗнтӗ шанӑҫ тесен тӗрӗсрех пулмалла та латин саспаллипе палӑртаҫҫӗ. Ушкӑнра клавишникпе параппанҫӑ тата сӗрме купӑсҫӑ Вера Кожеманова юрӑҫпа пӗрле хутшӑнса чӑваш юррисене янратаҫҫӗ. Вера Анат Камӑра музыка училищинче юрлама хӑнӑхнӑ. Малалла Хусанти педуниверситетри музыка факультетӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ? Аксу районӗнче, Беловка ялӗнче. А, Аксу районӗнчи Беловка. Вӑл Аксу районӗнче ҫав Киремет таврашӗнче пулмалла Беловка. Ҫук-и? Нурлат енне тата каймалла-ха. Нурлат енне. Джаз музыкин хӑйӗн уйрӑмлӑхӗ сахал мар, сасӑ кӑларас мел те урӑхларах. Вера Кожеманова кунта хӑйне питех те ҫирӗп туять. Джазра юрлакан сасӑпа юрлав мелӗ музыка инструменчӗсемпе пӗртан пулма тивӗҫ. Ку енӗпе те Вера сасси питӗ аван та йӑрӑ. Чӑваш музыкине кӑмӑллакансем унпа иртнӗ хӗлле чӑваш музыкин фестивалӗнче курса паллашрӗҫ. Ун хыҫҫӑн коронавирус пуҫлансан Шану ушкӑн интернетри онлайн йӗркине куҫнӑ. Кун пирки Вера изоляци йӗркине савӑнӑҫлӑ самант тесе калаймӑн. Алӑ усса ларас мар тесе эпир онлайн-концерт ирттертӗмӗр тата икӗ уйрӑм юрра сингл мелӗпе кӑлартӑмӑр тет. Ку вара пӗрремӗш хут тутарсен Музыка пултарулӑхӗн ертӳҫисем чӑваш юррисемпе ӗҫлеме тытӑнни пулнӑ. Yummy Music интернет-тӑмха ертӳҫи Ильяс Гафаров хӑйсен ӗҫӗпе ҫапла паллаштарать. Ирӗк музыкӑна тутар чӗлхипе пирӗн лейбл тӗрлӗ жанрта рэпран пуҫласа фолкпа рок таранах кӑларать. Эпир вара хамӑр кӳршӗ халӑхӗсен музыкине те ӗҫ ярамне кӗртесшӗн. Пирӗн пурин те пӗр тӗллев – халӑха наци кӗвви-ҫеммипе, чӗлхепе, пӗтӗмӗшле халӑхсен культурипе кӑсӑклантарасси. Вера Кожемановӑпа Шану ушкӑн пултарулӑхӗ ыттисенчен наци тӗсӗпе кӑна мар, юрӑсене илемлетнӗ професси шайӗпе, музыка янӑравӗпе уйрӑлса тӑрать. Чӑваш юрӑҫи джазпа юрлама та професси шайӗнче пултарать, хальхи музыкӑн тӗнчери ҫул-йӗрӗсене те витӗмлӗ тӗпчет. Ун шухӑшӗпе паян чӑваш халӑх юррин малалла аталанса пулса пырас вӑйӗ пысӑк тата ӑна ҫамрӑксен культурине кӗртсе хальхи пурнӑҫ япали тӑвас тӗллеве пурнӑҫламалла. Пур классика, пуян, илемлӗ классика хӑшӗ ҫӗр ҫултан та илемлӗ янӑрӗ. Мӗншӗн тесен вӑл классикӑна эпир яланах юрлӑпӑр, яланах выльӑпӑр ҫак кӗвӗсене. Пур тата ҫӗнӗ жанрсем. Эпир ҫак ҫӗнӗлӗхсемпе ӗҫлекен ушкӑн. World Music пур вот ҫавӑн пек юхӑм. Эпир ҫак юхӑмра этно-джаз кӗвӗ ҫемминче ӗҫлетпӗр. Пирӗн юрӑсенче халӑх халӑх юррисемех, анчах эпир вӗсене ҫӗнӗлететпӗр. Ушкӑнра ударник Андрей Казанцев хӑй тӑвакан музыкӑна ҫав тери кӑмӑллать. Джаз вӑл нумай сийлӗ япала. Ытти стильпе танлаштарсан ун пултарулӑх мелӗ питӗ анлӑ тата вӑл вӗҫӗмсӗр улшӑнса пыма пултараканскер. Ҫак уйрӑмлӑхсене пула эпир чӑваш халӑх кӗввисемпе усӑ курса хамӑра кирлӗ композицисем хатӗрлеме пултаратпӑр, тет Хусан музыкҫи. Эпир чӑваш этномузыкине янӑратакан Шанну ятлӑ ушкӑн теҫҫӗ интернетра хӑйсемпе паллаштарса ҫамрӑксем. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пултарулӑх тупсӑмӗсем вӑй-халпа ӑнӑҫу сунас килет вӗсене. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Анна Филиппова.